Kanyang laki din! Among bakay. Ay na. Nakaragragsa ka man. Taapay? Apay, di mo ka din nadlaw. Di mo post ko arel si di kalman iti pisibaw. At danti na surok at 20 ki abuse na yo. Ha? Kati may sa pakaragsa ka. Ay na. Kanayon nga agkumkumid dagiti panskaw. At ti taga Biskaya, at dapat ti taga Bugyas, kan adamot ti taga Tuba, taga La Union, unay nagadula. Kastaya! Ay na, sapay lang ko matagtultuloy, ti kasi akado ti Diyos, kan komintors ko bakay. Tamno iti saan nga agbayag ka, ay na, makasuldo amot din iti Riles. Katuan alakay. Iso anas kanya rod nga inaldaw nga agpost ka. Ay kawin na, unay nga, inaldaw ka talaga. Naimbagpay ka na kayo mo kumare. Ha? Apay kumare. Nakita kami nagit-post na aril si di Facebook. Ado ti views na. Ay, wan nga rod kumare. Naimbag nga rod takasta. Ado talaga ti fancy na kayo mo. Ado nga min dakin am-am mo kan kwa na kumare. Sapay la ko mga rod, ta umadupay nga umado ti views kan fans na. Iti kasta, adan to mo ti masweldo na iti reels. Wana. Anya ta mo tayo. No may santumat ka lagi tinalata ka vloggers in the future. Ay, saan nga imposible day ta mapasamak? Gaputa famous nila kay ko. Anya? Si Gagayam, di kanayon ko ang mabuy-buy at vlogs na. Uwin tata, siya nga raw do. Nice meeting you. Kasta magkada kayo tata. Pakaragsarak o na iti paragsarak tayaw. Kinapot no na maray-ray awak may ka nagiti ipupos mo iti Facebook. Uray dadahil ti aldaw ka, nung mabuyak nagiti ipos mo, maawa ti pungtot ka. Ay, kasta ka di tata. Ay na, agyaman ako unay. Ano kasta? Awalan yaman na, Marco. Un gayam, ang mga no saan kang agdardaras. Ha? Saan mo'y tata? Apay ka day. Kat mapantapay mga niyay good taste Di ka matanagan, siyak ti makamaw. Ay na, agyaman naman ng tata. Alam mapantangar ko day. Kutis ko naman. Magmanta, nakaumay kayo dito yung syudad, ita? Tata? Well, simang pa nga mintika na ka. Isopay lang, tinagpakan ka nagiti tarakan ko iya balay. So nga, inranak mo din ti may dito syudad. Tanda nga min inasikaso. Kasta ka day. Anya ngay mo, dagiti tarakan nyo yung probinsya, tata. Ay, adu manok, pataw, kaldeng, pusa, kalapatay. Kadamot ti naman wangkaw, kun 5 abaka. Ay na, nagadumagaya matarakan nyo, tata. Adu no kayat mo ipawitan kanto iti manok. Mayat nagiti manok ko, naglulukmag da, kaputaas asikaswag iti nasayaan. Kun nitibay. Ay na, itapay lang, tata, agyaman na kaw, no? Awalan yaman na, Marco. Maparparagsak na kadagiti makapakatawa reels mo. So nga, isponsorak man ti sidaam iti makalawas. Ha? Makalawas? Ganas ngay. Salagan niti pamanok no di ka agraman dagiti bunga ti mulak a prutas. Ipawitan ka. Ay, agyaman na ka talaga, tata. O, nagkilayaman kaw. Ay na, naimbag man ta na fan mo akas kan kwa na lakay. Wangarod ba kayo? Ay na, bandang alakay, taga-probinsya. Kat, kaano na kanu nga ipawit ibagbaga na nga ipawit na kay. Naku na mo, itay nga itamo lang. Alawas. Ay kat nagsaya atin ngayon kasta. Nabiit pa idinagrugi ka nagpo-post iti reels mo. Ngam adan adagos ti mang sponsor iti siddaam iti makalawas. Enya lakit din aya. Ha? Kasi iti kanayong kung ibagabakay. Saan nga imposible mapasamak da ita. Gaputado, takin naman mo kanyak ko naktumay to. Sa bagay matkit di ah. Oray sana ka mapanagtrabaho ita.
Uray lang, ti pauwi ni Tata Milkaur. Masadota ka mapanagtrabaho ita. Nang rona ka matutulaw. Oh. Makapaulag at talaga dayjay abakla. Ha? Kapay ko mali. Una, post a post iti reels na iti Facebook nga mabilbilang mo ti views na. Ha? Saan akas iti asawak nga uray 5 minutes laang tinapalabas manipod nagpost kat adon adagos ti views na. What? Kan amom ka di? Adda ti fan nila kay ko ijay probinsya. Mangipahuit kano iti manok na apang sida. Sponsored ko naman, anya lakit din. Kahit nasayad no kasta Ngam ni bakla na baybayagan nga agre-reels. Awan lata. Nagaalas mat ngamin nagiti ikon content na. Oh, my gosh! Kastagam ti bagbagana itiliklikod ak na dyan babae. Katwen, nasyang pitkang kata kasalsalitam. Ngamno saan ka nakasango ken kuana. Ado ti bagbagana ya. Puna yan. Agpupusak iti reels ko. Gamsan kumat ak kayat asawen apagkwartaak or else namnamaag ti sweldo kajay. Yeah, I'm just posting short videos. Tapno laing pagliwliwaak. Una yun ibita nga ya. Bay abon Gapulaang tada fans da amang sponsor katakwata. Kas jaydan ngagsao, anya lakit din na ya. Isong nga nga bay amlatan agtrabaho kalat ta ako na. Di mo inekas kaso. Bay ang mga ibaga dalat tanuan niya kahit da nga ibaga. Ituno mo day ta native amanok. Ta i-video ka man? Ay, umangag pa yung bakay. Tapno adamanan ipost ko iti reels kaw. Wala kay. Samo ikan iti caption na nga sponsored. Masigurado nga adumanan ti umapal. Ha? Katuan mat. Nang runa, dagiti kaaruba nga agre-reels matlaang, ngam basit mo ti views da. Kan awan pa'y fanda, amabalin amang sponsor, iti si daan da iti makalawas. Saan nakas ka data? Ay, win na. Anya laki din ay. Man-manaw ti kas kanya nga damang is-sponsor iti apastok ti makalawas ko naman, George. Oh. Pare? Anya reje, pare? Kaya ipupos na je palang itono na iti manok. Sada ko na nga sponsored ka no? Anya? Jack pen nakita na itaya. Awan na kami tilod ko di kalman pare. Pero may nga rutilik mi anak kabuya di kalman. Una yan, tamasapul da pa nga ibaga nga sponsored. Anya laki din na kita nga akasawa. Kapumitin ta adati mang sponsor iti sida. Indakit kas dyan naman nga ito kaaluba na. Kas dyan mo ta talaga itong galid Agasa man, timbaga ka ni Marco kinimanong ko. Asaan ka nung nagtrabaho? Sa labani ka no, kaagda di mang sponsor iti sidaan. Kan bagas da a fanday di Facebook. Anya, kaya no kastamela timbaga rin kumalibit. Ang kanya ka din na minsan. Anya, imbaga da malaging kadayta. Ay, una yan, aya. Sponsor na talaga. Among bakay. Adamanan ti may sa afan ko iti pisbaw. Umay ka no dito isyo natin to no may alawas. Kat, anya ka no ngay? Agpakanto ka no ijay good days. Amom ka nay. Di bagbagaking kakayat ko agatangan akawas ti EOL. Sponsoran na ka naw. Anya?
medyo nangina nga min, di t-shirt ala ko ti oil. Saan ko mga afaw? Ngam, hindi na ko na nga sponsoran na. Ay, kaya nagsaya ngayon. Anya lakit din. Talagang umad-ado dagiti fans mo ah. Ay, kasta talaga ti lumalatak a vlogger ko naman. Umado ti piyaws. Umado pa ti sponsor. Bakay? Ay na, sapay la kuma. Tasaan lang asikat igatangan na iti t-shirt. Ilak ang nakumamatan ah. Oh, adaw dya impromise ko kan ka t-shirt. Ay na, agyaman na unay, madam. Awan anyaman na, Marco. Siyak tirumbang agyaman kan ka. Gaputa maparparagsak na kadagiti ipupos mo iti pisbaw. Ha? Kasta ka di, madam. Ay, agyaman na, ano kasta? Maragsak anak, tanakita kamutlangan iti personal. Kasta magkada kayong madam. Agyaman na manin, iti dahito at t-shirt. Kanti panangpakan nyo kada kami itay. Awan anyaman na kunakmanan. Madam, ang mga no adomo, dagiti mula kintarakan nyo yung probinsyayaw. Ha? Ay kat, adu ah. At nga min dagiti fans ko iti pisbaw, nga gipaw-paw iti tinatay. No saan dagiti tarakan da. Ang mga no, madam. Ah, kaya't mo asawan, ipawitan ka mat. Ay katwa na, day talagayam, ipawitan kanto, Marco. Oh, anya ngay di taawit mo, kasalagdagsan ah. Ay, day tao. Karni iti baka naggapoy yung probinsya pa kahit sponsor day tao. Inti ti may sa kadagiti fans ko iti pisbaw. Ha? Huwag gayam, ni baklangay. Ada ka di mo tinangitag king kuana. No awampay, ay na. Ure isardeng nanti pa nagre-reels na. Anya? Nakababay to mo lang. Mabilbilang lang, di Diyos na. Ada ka ta dudwa. Uno saan? Ada ka ta 5, uno 4. Una yang ngay. Baka account na mo lang na kaya. Ala, iyawid mo no anya day tanga sponsored amakan. Saan kat aday ta agoy uyaw ti among? Ay gawin na. Ura ibagam to kini pisprin mo abakla. Oh. Ay na, oran niya pa iti bagbagada dilikliko na, awan bibiyang ko. Kay wen kasta ti kayat ko kaya ka napakumbaba ka lata. Kanuan man, be kind to animals ko nada nga ron. Ay husto na time bagam. Basta siya, ang trabaho kiti na sayaan. Sana kas katakwada amang namnamadalaing kadagiti tao, ang mabalinda amang sponsor iti bado, kas kadakananda, anya laki di aya. Iso pa'y aga simbambeteta nga, agtrabaho da, gapulay ang taada dagiti fans da nga, mangmangtin iti ang kananda. Idalat agyaman, na dati mangmangtin. Saan na masapul pa yung aguyaw, kan mang tagibasid da iti sa bali at tao. Just kinagigdi. Nasaya at mata nagrananta, bitang, analatak a vlogger iti asawa na. Ha? Ha? Apay pudno, dagiti dumandanan kanya kayong bagbagam? Anya ka di dayta? Di ka man agin didi, nga awan amo. Taamang ano pagbalinag nga square, dagiti bukil-bukil ti matam. San man ang siyak ti mapan mo, imarmarites Anya? Awan matamok, asan ang sayad ka laramida kada kayo? Ngam apay ama pa ng injistismes. Sumungbat ka? Saan apod no dayta kumare? Ay, ulbod! Nagawang ka abain yun nga gasawa? Ha? Nadaman bilang tinakababain ka da tayo. Da kayo ang gasawa. Anya? Ha? Nakababain amang namnama kayo latan kadagiti mabalin amang sponsor kadagiti diyo kabailan nagatangin. Agraman ka ninyo. Di ora man ipulong mo itasawang timbagak. Umay ditoy, tapagbalinat nga square dagiti bukal-bukal ti matana. Hanyalaki dinaya. Ha?
Kasta timbaga da dya badingking ka bakay. Wan lakay. Isu nga rod nagmad itirik na. Aha, patyo mo da jay. Ti ko nam kidi umapalaan ka na ta. Ni pading nga man, kanda dyan nga isaw. Marigatan tang agtrab-trabaho. Sa kaawan pa iti maya amang sponsor iti uren niya kadakwada. Iso kasta unay nga apal daw. Lakay. Panagkunap. Saan nga min anasaya at imbagbagak idi itiliklik ko danda. Ha? Isu ag umurgura da kanya. Ay nang, kasi tinakunak. Apal dalaan, day jay. Isa bay am latan. Sa bagay matkit ni Di da nga min kabailan nga aramidan dagiti kas iti content mo. Isu abasit lang ti views da. Isudan lagi titatawa, just ama kung kunang bakay ito. Husto ka, iti day nga imbagam, lakay. Anya? Awan kwartang pare. Awan nga kumali. Hay, no kaano nga umay ti bagyo. Sana ila na nga awang kwartak. Jak pa nga min na alat itangdang ko nagugas iti kalot. Edi tolidiyang pos. Ay, pumit. Kasta ka di. Eh, kaya putahan ka pa ilahay Ha? Wan, putahan ka. Basta bayadam to Aggidan tama pan ag-grocery. Ay da, ay. Agyaman ka talaga kumali. Palikot ko itay bigat no asino ti paggutanga kaya nimbaglaki din tayo maya ka. Ala, agawid ak pa Agsagana ka, tagisублияkin ton madamdama. Intakit ag-grocery, tapno ada abasto kabayatan ti bagyong enteng. Wen, kumali, thank you Ay na, kasano ta pa italakay. Agbagbagyo, ngam awan apulos ti kananta diti unag ti balay. Ay, wangar pa kay. Puray sa kamadana ka na, muting ko. Puskulak ti rupa. Awan a talagan ti amok apag diskitarak. Mapanak inton madamdama ijaayan ni bakla. Wano saan? Ijaayan ni isong. Ha? Barang ada ti mabulod ko a kwarta kadakwada. Aw-awaga, dagiti sigod amang is-sponsor ka data. Ngam pulos adyak ida makuntakin yo. Ha? Sa akin naka-unfollow damot ng kanya. Apay nga tangay. Anya? Anya? Umay ka umutang kanyak, bita? Pangasim ko mamatan ako mare. Awan ka nan makinilakay ko kat ni nagpigsa ti todo kun angin. Ha? Tapno ibagakeng ka. Uri awan ka na niyo. Awan bibiyang ko. Anya? Ide, nakalaslastog kayo nga gasawa. Oh, ayan na nga rudan, dagiti panpan na kilyo amang is-sponsor ka na kayo. Idi adda dagiti fansyo amang mangtad iti kanan niyo. Kasta una alastog yo. Ako namlano agnalayon nga ikanda kayo iti kanan niyo. Ha? Isoda dasit ganyo. Parang adda ti may tulong da kada kayo. San asyak anapan mo intis-tismis kin inuy-uyaw tawan maggalab mo kanya. Anya? Kanya laki din nila stogyo edi. Ora damang sponsor iti amin na masapsapol. Agtrabaho latang amin. Tapno adda makan no kastoy adda bagyo na. Maawatam ti kahit ko asawan bitang. Mare. Mari. Wen ko lang. Ano saan? Pag-iskwera na kita bukil-bukil ti matam. Salpag ka kini. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Unay matanti kastoy. Ha? Apay manan ay bakay? Agsinsin na ay ka manay. Imay ngamin itay di akin kukwa iti balay.
Ibagbaga naman tin amang sapul ta kano iti sabali a pag-abangan ta. Ne, apay ngay. Adda kano ti kaanakan ti akin balay nga agyan ditoy. Ay, unay mo ngay. Kaano lang hindi nag-akar ta ditoy. Awan pa'y ti talo a bulan ta. Ngam ita, ibagbaga damanin a pumanaw ta. Apay ngay nga ta, kaya tagbaybayad ta mo iti abang iti binulan. Wan nga rod. Awan mo ti amok a basol ta ditoy. Unay mo tindi kastoy. Sapay nagrigat ta gibunag iti usar. Nangarunag medyo adayaw iti highway. Hello, kumare. Nasaya at sinong batam ti awag ko pare. Wan mare. Naranaamad nga wan tararamidang. Nakawag ka man. Wan, saludsudak la kuma, no adda mong abakan ti a boarding house. Uray di tala Trinidad no iso. Ha? Pwede ta boarding house iyo. Papaparawon da kami nga rod pare. Ha? Naku na ngamin ti akin balay nga adda kano agyan akanakan na. Isong agbirbiro ka ka. Adda pa'y ti 10 days, tapno agbiro kami. Dahil no next week, kat umay kanon ti kaanakan na. Kasta ka di. O sige. Mapan ko man sa lutsudan te kinbalay dito ipag-abangan mi. No, dapat ibakante a kwarto ije basement. Sige man pare, tani, parikot ko talaga ti pag-akaran mi. Awan na nyaman na, mare. Ay, kapinanom ka di ti ibagbag ang mga agyan. Kumare, nana. Ada ka di asawa na. Ada nana. Awan pa anak da. Amangan kit di mat numamartak ti asawa na. Amuyo matan, jak kaya ti burder nga artak. Ay, saan nana? Nasingpat nito nyo. Saan aman ang inom dahi jay? Uminom man, saan mo't atay inom nga aging gaagwala. Ay, nasaya at no kasta. Ibagam ka nakwada. Ada bakanti ijay basement. 3,000 ti abang. Ngam awan pa'y ijay ti danom kan silaw. O sige nana, agyaman ang unay. Kan ibagam matan akadakwada. Itaalawas, naskan nga adada ditoy. Tapno saan ko nga itad iti sabale. Kita niya nga ti ko na ni kumpare, bakit? Adda ka di mo labakante, di pag-abangan na abalay. Inawagak iti kalman. Ururayag nga rod man ang tiawag na. Ay, sapay lang ko matadamot tayo. Uwan nga rod. Ay, sapay nagregat ti agbirok iti boarding house ita. Ay, wala. Nangrugin, di pa nag-iiskwila. No imbagada ko mangamin, asaan tamot lang nga agbayag ditoy. Saan kuma dito'y tinag-abangan ta? Malaos ton bakit? Ang mga numangag da ka. Nakababain mo. Kat uray man numangag da. Pudno man. Awan pa'y tinasayaat. Di da panunutan ang nagregat ti akar nga akar. Hello, kumare. Hello pare, nasaya ata imawag ka. Kat kumusta? Adda ka di ba kandi dita boarding house apag-abangan nyo? Wan mare, nakasaritak takim balay tay laeng. Naku nana, ngadda ka no bakante je basement. Ay na, kasta ka di? Naimbaglakit din. Manungay ka no ti abang. Naku nana at 3,000. Abang laeng da jay. San pa akaraman ijay ti bayad ti danom ken kurente. O sige, No saan ka bisita kumare, umay ka ta, umay mo kitaan nga umuna. No okay laeng kada kayo. uwan man nga rod pare. Umayak itamot laang. Awagan ka no adda akong dita. Wan mare. Ay, naimbag nga oras balasan ka. Kastamat ka na kayo, nana. Ti patakaran mi ditoy. Masapaw lamang tad kayo iti 1 month advance kan 1 month deposit. Kasta ka di?
Isu abalin na maribaw ti itadyo ita. Ti kuryente kan danaw, dayja ti singsingirak iti binulan. O sige na. Oh, adtoy ti 6K. Agyaman ak unay, kat kasanaw, umakar kayo nga raw itangal daw. Uwan ko manana. Ngam no saan nga ita? Inton bigat. Taagbiro kakpay itilugan a pangiluganan mi iti usarmi. O sige, adtaw ti sose iti kwartaw. Ay, makaakar tamutlaangan lakay. Naimbag man tadda bakante yayan ni kumpare bakay. Uwan nga ron, barang ijay tang agbayag. May kamanumutan nga akar dayto yan. Ay, sapay la kumatakas ta. Tani, nagrigat yung manakar. Nangaroon no kas lakas to'y ang medyo adayo yahay may. Ay, sana bali, panagkunak, kat awan mo ti parikot ijay. Nagbayag mat na kumpare ijay. Adan samot ang tinasurok nga innam at da. Imposible no papanawon da tamat. Ay, sapay la kumatakas ta bakay. Nasingpet day jay. Nabayag nga gamamo kami. Kan kumarig madlaing. Nasayat no kas tamano. Awan ba'y madkid dito anak da. Isu saan kayo malistorbo no bilang laing? Okay, kat kaano da nga ron nga agyan di tabangir a kwarto ngay mano. Itamad laing. Imay na ngamin intad ti advance ken deposit na itay laing. Isu nga mga ninton malam, ibunag dan ti gamit da dito. Ah, kasta ka di, kat wan Tapno damo ti karuba mi ni Kate. Oh, kumusta? Ti mano nga aldaw yo dita boarding house yo kumare. Ayos lang mat, kumpare. Nasaya no kasta. Kit nila kay mo nga. Kat napan man na nagtrabaho Kasta ka ni. Awan gayam kumare. Amang ano saan alay baga ni Tata Mario? Maiparit yung uminom itaarak dito. Saan lang nga harap ti may parit ditoy? May parit man lang tinalabas nga rin ang. Anya ka din ti bagbagana dayjay abakla. Ala, di mo ni kaskaso dahi jay. Bakla nga ron. Angaw na lang. Naangaw ngamin ni bakla. Basta ti ko na, ibagam kinilakay mo, may parit yung uminom ditoy. Ken di na kayat ti agaw awid ang makainom. Nang runa no pumanok kaw. Ayun pare, ibagak kan kwa na. Among kadi, nagmaya ti konsentrasyon ko nga agribribyo ay dirabi eh. Ha? Ngam idag alas 11, just kayid di. Napukaw ti konsentrasyon ko. Nagpigsamot tin tering enta ni tabangin na kwarto. Ay, kunak no siya lang tinakangagi ti dayjay. Uray si kamot gayam. Katwan, kasano ajak mangag kat nagpigsa. Ulay mateng. Kita man la kontrolin ti salbag nga rin enda. Just kinagita ang borders. Amuda mo nga estudyante nagiti kaabay da kwarto. Salbaki di. Ibagam tuman kina angkel. Tabagaan na day dya kumari na. No agaring enda. Kunam lano dada iti hotel. Kunam lano awan ti karuba da. Rabi imanan. Sigurado ama kang nitamanin iti saan arumpang amang mangag. Unya rod. Inton kwan. Ibagak ti akin balay apapanawon dan ida. Di na makontrol tar arim engda. Ay wala. Isudat yung nga pumanaw. Sana data. Nabayagtan dito ang isudat tinabiit pa. Alan alakay, naikat ko aminan. Anya pilagir araming dangay. Ha? Anya lagi tinaya. Nakabaybayag ka. Mabaling ka di nga wala garangang. Salbag ki di. Matutudo lang aro din. Karkaruan nyo pa ilang. Makapaili ka man. Apay kastamot hindi magbangka. Inton kwan adan tumanan lumanag. Tunga ulis di tan
Kan napipiksa nga rin ang nakakadistract naman. Ala, katuston pabay na mo iti uston ay. Ay, was mi paki. Anya laki din dagita nga garang ang salbag. Lumanag tong haulas. Nasaya tayo may ka ditoy, uncle. Ah, unak namin lood ni Marites, nga mawamagayang. Nasaysayat na awanda ka na yon. Ah, tapay. Amo uncle, maasara kadakwada nga agasawa. Anya. Nakunayo idi kanya kasanda nga agbayak iti boarding house ang nagapabangan da. Gaputa kanayo napapanawod na kitakin balay. Ha? Siguro, iso kanayo nakasta, gapo iti aramid da, saan arumbang. Mabit man lang. Anya ka dito kahit mo asawan? Tapno amom uncle, nagpigsa terang ang dano iti rabi. Nang runa radya amarites. Anya? Makaparurot. Amuda mo ta plywood lang, ti division, ti kwarto dito ay. Ngamno agarang ang da, wagas. Kunamlan no, dada iti bukod da balay, just kikid di. Awan bibiyan ko, uraan niya pa iti bagbaga dayjay abakla. Ha? Amok! Umapala ang dayjay numangmangag na ti something ano? Si kanto mga min, di ka laguli maglata. Nakapigpig sa ti... Kat anya ko ma, malapdak nga rod. Anya? Bayan na, taiyad addak pa'y nga ipigsano kwa. Ay, agar aramid ka. Katwan, awan bibiyang ko, no anya pa'y ti ibaga dayjay abakla. Amok nga umapalaang, gapo, tasaan ang makaarang ang ti Jaski. Ay, awan na talaga. Sana makarik na dagiti sinalbag nga gasawa. Kun nga ron, no kasano ti kinapigsa tereng engda iti napalpalabas nga aldaw. Akarkarom itan, salbag. Paliiwak man ida. Nuyad adda pay. Siya ako di mapan mangibaga iti akin balay. Ha? Nimbaga aramida. Siya kid di pang pangaganda iti napipigsa nga rin angda. No ti panagkunada ka tumapalak. Wen, podno. Kung kunaklaan, salbag dakit de. Sika talaga. Iso siguro asa na sumarsat ng todo kapoy iti aramid da. Ay, kasanulangan. No bakit iti kaaruba da. Awanin na Wen nga ron, awan na talaga. Maruro dang iti baak no bilang laeng. Yang runa no kasje kapigsa lagi aring enda. Ay, di tapay lang. Oh, itaban pa nga imuli ka dito yung second floor bakla. Wan, imayak, tadakayat ko nga ibagamanan king kaangkal. Ha? Anya man ang dayta? Malagi mo ka di timbagak king kaidi na minsan, angkel. Anya dayjay? Nagadumot ti imbagam kanyak. Jakon malagi pa. Di maipapaniti salbag nga rin ang di kumarim. Kaabay mi ijay, baba. Maruruda ka talagan. Ha? Anya? Amo angkel, no kasano ti kinapigsa ti ang da iti napalpalabas nga aldaw. Ay na, inyad addadaman itan. Maruruda ka talaga. Hinton ko uburak ida. Anya? Iso pa nga asim man, angkel. Bagaan man daya kumarim. Agasim man ti panagaring na. Kunamlan umalmal mas ti imas jaske. Ala, bayam, takasarita kin doon sumangpad da. Kasarita, tano saan? Sakti makisarita king kuana. Kun saan lang nga dayta? Ibagak ita kin balay, tapapanawin da ida. Baka parurod. Anya? No bak, dagiti karuba da, jaklamon. Ang mga no idi pa'y lang, nubor da ida. Masaya ta nakasangpait kan kumare. Nagapam nga eh. Ay, napanak man iji town. Gimatang iti pagpakwa. Ah, anya man dita pagpakwa nga ibagbagam. Ay, basta. Sika talaga. Awon gayam kumare. Imayag ta adda kumati na patag nga ibagaking ka. Ha? Anya rita? Nagiting amin karubam.
Agrik-reklamo da may papanggeng ka. Ha? Taapay. Anya ko matireklamo da, maipapan kanya. Saan ko magagsaksakit tinaga mo ha? Nagpigsa ka nung aminti arang-eng mo itirabi. Anya? Kanain ka no amang mangagda. No madama ka no ti panag-review da, madistract da mo. Anya? Puuna yan, areklamo da ita. Uray ti panag-arang-ang ko, kat iso. Ay, anya lakit din, ay ha. Iso pampanunuta ko mare. Nga amangan mutkit de, no iso ti rason no apay akanayon kayo ang mapapanaw iti boarding houses a pag-abangan nyo. Kapoy ti nagpigsa nga arang-eng mo. Anya? Awan mo siguro ti dakas na kumare, no? Medyo ikapkapsot yo. Amumatan abalasang kan bakla ti karubayo. Anya? Naku na ngamin ni bakla kanya, nga ibagana ka no iti akin balay, ta papanawon na kayo. No saan nyo abaliwan da itang aramid yo. Ay na, pangaasi na. Di na kumamot aramidan day taas. Maasi kumamot kada kami. O anya, Uncle. Nakasaritam ka diti ka aruba mi nagpigsa terang unda. Ay na, wan bakla. Nakasarita kon. Nasayat no kasta. Nagrana kami ita iyayan ti Rida. Kasla da kayat na nga ibaga. Ngam mabain sa amin ti Jaski. Kasta ka di. Kasarita malata, no kasarita na ka. Tamno saan na nga ibaga, bastos ka. Anya kumangay ti ibaga na kanyak. Damangin na nga taan mang mangagmi ti arang unda. Tumpaag laki din. Siga talaga. Mala, hustong ti ungat mo kan kwa na. Di ka matanagan. Ta binagak mo tayo. Sigurado nga ikapkapsot dandaon. Ay na, pakibagam kuma iti kadwam ha. Pasensya kay kuma. Managkunak namin kat saan amangag di ta kwarto yo. Ha? Anya asan amang kat kaslaki mat ti kinapigsa na ti arang engyo. Anya laki din aya. Ha? No saan nyo pala abaliwan na itang aramid yo. Ibaga kita kinbalay tapapanawod na kayo manen. Anya? Ay na, pangaasim kumamot Day tati saan mo nga aramidan. Maasi ka kumakanda kami. Dahil ta siguro ti parikaw dagiti balay a pagababangan nyo anya. Iso akanayon kayo mapapanaw. Gapo iti sinalbag nga arang engyo. Di yung mapanunod dagiti karuba yo. Ha? Pangasi yo. Ikapkapso yo. No kaya yung agbayag kayo ditoy. Uwan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Anya timako ng pare. Isardin ko na ito yung motor ko. Ta dumagasta pa yung ag-video kay. Ay saanin paray. Iso manin nagastaws. Sika ka di ba? Kano kasuswildo tayo? Sika pa mo alakay abaro tinakuripot. Ay, ganun makigigyan iti balay ko ni Milben. Ha? Ni Bilbeng? Saan ka di nga iso dahil tatay? Kaanakam nga ibagbagam anang itara iti babae. Iso. Pinagyan ko ni iti balay ka. Imbag lang adakad kadwa. Kaya mo sa pare, pati di pamilya na, agigyan iti balay mo. Kuwen na. Diyay misis na. Kuwen diyay may sanga anak na. Ay kayo nasaya at adakad kadwan pare. Ni Milben ita na. Ti mapanagmulmulay iti bangkag ka. Iso, tigas gastusak ita. Ay, kung ako man lumaawis ka amapan aginom. Saan? Next time ton paray. Kastamanan timbagam ideng. Ay, nako. Naghiga ka lagi din ayang awisan.
gaya man, Uncle. Kasagsangput ka, ni Melvin nga eh. At dapay lang ang ijay bangkag, Madamdama pa nga gawin. Di ka nagluto iti si Dain, tada ginatang ko si Dain alitsyon. Wow! Lechon na talaga, Uncle. Ag si datay mo't iti na masag paminsan. Kakaisuna kasuswildok ita. Sige, Uncle. Isaganak tilamisaan. Amok amabisin kayon. Ay, uy. Huston to intun sumangpot ni Melvin. Ayun gayam, Uncle. Amuyo ka di nga adda baro akaro ba tayo? Nay, adaya. Wun. Isuda ka no ti agrenta dita boarding house dita likod ti balay. Ay, gat na saya ta. Tapno adda aglinis-linis dita rubayan na dahi ta a boarding house. Tanay. Oh, nagrugit. Nabsuga kanggal. Lechon ko naman, tisinda tayo. Kumusta kay di bangkag ka, kanakan? Nagmamayatag itimula ka natin kanggal. Umay munto ngamin bisita na. Diya mamasang-sangon ti bumisita di bangkag ta nagadumot ti trabaho. Imbag nga ron, tada kang agtrab-trabaho ita ijay. Ayun nga manggal. Nakitam ka din dagiti baro akaro ba tayo? Tada nga ron imbaga ni bagat mo. Ngada ka no baro akaro ba tayo? Agina ka naman. Sapay ko maa, tasan akas ka dagiti napalpalabas akaro ba? Adi damo ti aglinis. Ay, naimbag abigat. Umayak man bang tad iti pansit nga inlutok. Thank you, Manang. Martina latan, tiyawag mo kanyak. Ay, Manang Martina. Si kajay baro a border da dita ka aruba. Wan, dua kami iti anak ko. Ay, katuman nagkaamanang. Saanen? Umay ko lang itaday ti pansit. Sigurado ang naimas da ito, Manang. Tanapudot pa. Siyak ti paraluto ije restaurant ije ile. Ije kurbaan ngay mismo amom dayjay. Katno ijay ti pangpanganan mikin nila kay kuno agpaili kami. Didak makikita, taadak lang ije kusina. Angam numapan kayo, ibagayo lang tinagan ko. Tapno maka-discount kayo. Ay na, nagmayatin no kasta, Manang. O sige thank you dito'y pansit. Oh, pare. Nagkita kayo ka din. Igiintid ko akatixbit mo. Diya pa yung text. Apa nga? Kung ako man agbirbiro ka iti babae ng agbaling asawa. Kadayo mo ti ayan na. Agasam nga ita ijay Canada. Ora ata Pilipina. Taga iti Pangasinan. Kaya't ko adya asidag. Amumot adyak mapanawan di balay kendagak. Ya po pare. Kasano ka nga ron ang makaasawa no kasta? Laglagi pa. Adandanikan ang balain a senior citizen pare. Melvin lakay, tangay adumot tinabati dito insangpot ni uncle mo a fried chicken. Anya nga tano mapanmumot ikan dagiti baro akaro ba tayo? Iwan na. Imay ngamin nang tad iti pansit. Isungay kan tayo mo ta. Masaya aga makaruba na kita ah. Martina kanu tinagan na. Kasta ka di. Panagkunak, single parent. Taanak na laeng mat kanu di kadwana. O nga asawa na. Hindi ka mo mabainak mo't amang damag. Nagkapwa Melvin. Di ta ka rubang kan. Hintag ko dyan na bati tayo a fried chicken. Nah, apa yung ikan nyo na kita? Ay agruam da. Imay mo ngamin nang to diti pansit, anggal. Uray. Narigatan ti agtalag. Uray ka arubam. Anggal, nakita mo ko man ni Manang Martina. Nagpintas ka.
Kasla artista tiro ba na? Apay kumano na pintas. Ibagbag lang, Uncle. San ka day? Mahilig kay tiyatidog tibok na babae. Nagkuna. Isumat ti bagbagam iday. Kayat mo nga sa waag ka longhir tibok na babae. Awanin iti panunot ko ti makiasawa. Na, apay nga Uncle nga ibagam ti kasta. 55 mo lang man. Ha? Narigat ti makiasawa ita panawain. Nanginam amin agagatangan na yun. Awan ka di ti trabahong ita, Manang Martina. Day off ko ita. Isong matlagayang maglablaba ka. Wan, iso ti may saan nagayatak nga agyan dito'y lugar yo. Tada paglabaan. Aywan Manang, kun ado ti danong dito'y gripo. Hindi nga min nagapuan may ay naha. Problema ti danom. Mabalin matkit diti sumakdo iti danong. Di parikot, awan ti sumakdo iti danom. Tagis eskwela kat nga dagiti anak ko. Nilakay mo ay Manang. Ay na, awanan nila kay ko. Pimusa yan. Nagkasang matan Manang. Isuadwa kami laang iti anak ko nga agbibiyag. Mayat sa. Agbagay kayon sakit dikin ni Uncle Berting. Aniya? Ay, awan ka di Manang. Joke only. Sige, aglabatang. Nagsapa ka man anak karing Uncle. Wenta mapanak ag jogging. Mapanak may jibang kagangay. Tas ka na masapa ka mapanagbura si tibunga tayo mulak anatag. Bayam, takalpasan ti panag-jogging ka. Umayak to iji bangkag. Oo na Uncle. Sabado ita. Mabalin ka atulungan nga agburas. Sige Uncle. Tapno nabibiit ti panagburas. Apay nga itawan mo't lang ang ti lumabas at tricycle dito waiting shed. Maaldawan ako na sumrag iti trabaho. Sapay ano ti customer ko ita. Ay unay kamatan! Dumungpar ka pa imat! Ha? Di mo ayakit kita nga dati tao dito igid ti kalsada. Pasensya kan ading, ta medyo nasipnget. Di ka nakita. Niyalakit din ta saan nakanakitan? Pasensya kan. Di ka kadi agong ungit tani, nakasapsapa pa eh. Maperdi ti aldaw mo. Sige, panawar ka pa eh. Sorry ah. Agasam dagit nga ilako taka-anakan. Walang Uncle. Adaw, tinaburas na bunga tinatay. Ay, bumaknang tayo adagos no kasta. Walang Uncle. Nay, apay da ito'y naisinaan natin dito'y. Iyawid ka di da ito'y. Saan Uncle? Itig ko dito kini Manang Martina. Diyan ay baro akaro ba tayo? Nasayat ah. Nasingpag ngamin ni Manang Martina Uncle. Namamong ka din. Saan pa'y? Makita mo kumanggal. Ay na, nagpintas. As laki di agbagay kayo. Kanya, ay agtal na ka man Bilbin. Kunak batin, jak kayatin ti mga asawa. Balo gayam ni Manang Martina. Kait, anya ko maita. Uncle, mayat siya wag ang amukay ha. Sanak nga interesado Bilbin. Awan iti panunot ko ti arem-arem. Kalat mata na maulawak Uncle. Nay, apay ngay. Mapan ko kumaitad da ito'y natangkin ni Manang Martina. Siya kun ati mapanmang tayo. Sige Uncle, asidagmat lang ti boarding house da. Ala, yawat mo kanyak ti supot.
Sakti mapan mangtad. Adtoy, Uncle. Mao din dito pa nagtuktok ko. Noon pa mangilukat. Yawit ko matla tinatang. Amang ano awan da ita. Sino ti? Sika? Si Kamot? Si kagayam ti ibagbaga dagiti kakaanak ka. Akaaruba may ngagnagan iti Martina. Si Kamot di ibagbagada nga uncle da nga agnagan iti Berteng. Berteng? Ay, excuse me. Birthday po no anagan ko. Kan, umay kula itad da ito inatang nga ipapa itad ni Milben. Agyaman ka. Nagsisingpot at talaga nagita ka anakam. Nakaanos da akaaruba. Na, apay nga iso dalang ngay. Kaya't mo asawan sa anak anasing pahit. Kalpasan adinong parnak iti kalsada iti bigbigat. Nagsuri akmatan kan ka. Kawanlatan na. Thank you. Dito'y natang. Sigon iti istorya ni Manang Martina. Agtrab-trabaho ka no kaskok iti restaurant ijay ili, Uncle. Diyak pa napadasan tinapanangan ijay. Padasa ma, Uncle. Naimas ti luto da ijay, ken nalakapay. Ay, mapanak to man. Agam-am mo kayo ka din kin ni Manang Martina? Medyo Napintasan niya, Uncle. napintas aya. Kasla nga takastila ti rupa na. Nagtangos ti agong na, ken nagmayat dagiti mata na. At, diyak unay ming-ming-mingan. No kayat mo, iyam-ammo ka na imbag ken kwa na. Saan din? Anya, gapok. Siyempre, tano ginusto kayo. Ay kat mayat tagpada kayo mat a single. Dati ko nang pari Berteng, ilibre na kiti pangal daw. Wen, ada mok a restaurant a panganan. Ay, data, ati kayat ka. Isungayin ka paandaran di motor mo taintan. Naka-time out ka ka, Deng. Wen ah. Ay, sige, urayan na ka rin. Tama pa na ag-time out. No, tikin na ng pare. Hey, naimas gayam at talaga tiluto na dito ang restaurant. Ay, aguray ka pare. Abay pare. Ada bala ti stapler da ito in order ko si daan ah. Aya, sapay bulalo na ita. Ay, imbag tajak na tilmon. Sas, operasyon ti pagtinag nun tilbon mo na ito pare. Ay, paaya bakman jeko. Saan ang pare? Sa mumoy anatil mo? Agasam nga ni katanda mo, Jeko. Panunutin mo at pamilya na suportaran na. Ay, sana mabalin. Paaya bak. Nagloko ka talaga pare, Berteng. Ural lang makasangsangit, Jeko, ka nagpalpalawag pima. Ijay gayam at talaga ti pagtrabahuan na. Amom na dyan, babae? Kano karo ba may? Itapay pa lang ang pinayabam. Kahit kula siguraduan, no tinamuak nga impormasyon, may papankan ko na. Sa bagay, ano nagiti peke itapanawan? Ay, anyat makunam. Bagay kami. Apa, kurso na tam. Sa bagay, napintas pa rin. Bagay kayo ang kalpasan day dyan nga inaramid mo. Kaya tinang kangatapay. Naimbag Arabi, Martina. Flowers for you. Kalpasan a pinabainan nak iti sangwanan ti boss ko. Umay ka dito'y amang tad iti sabong.
Ay, sa anak basta-basta ang maalala iti kakasta banag. Iso nga ron may maya, tapno dumawatak iti dispensar. Pastrakan ako na. Ay, saan? Saan mo nga ipapilit? No di mo kaya't agayabak iti pulis. Pulis? Ipapulis nak? Siya ka mga ayatkan ka? Anyat inbagam? Kunak, ayatan ka. Patyanak ko ma Martina. Nasaya ata si Mangput kan Melvin. Rabin, kat ni awan pa ni Uncle. Kaya apa yung mandanagan ka nga eh? Siyempre, saan mo't amarabrabyan ni Uncle Bertie nga agaw-awid? Nag-text ka niya. At akano dita boarding house ni Manang Martina. Adda dita? Anya ay kararamigan na. Nya ka lagi di na bakit. Kaslasang kamay. Ang nagpapaharam ide. Ha? Kayat mo asawan? Napanagaram ni Uncle Berteng? Iso nga saan ka madanagan? Nasa mabuting kamay ng Gilberteng. Hunakon kat. Agbagay dakin ni Manang Martina. Mayan mo ta. Tapno saanin nga umadayo ng Gilberteng. Kaaruba na. Di maasawa na ko naman. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman ka ba'y itingkay, panang tarabay.